Nyob zoo na, kwv tij Hmoob sawv daws na, leej twg txhawj dob plaub os mas tsis txhawj kiag ne kuv qhia nej. Nej muab cov tshuaj ntxuav tais diav ntub tus os kuj tau na, ho tsis li nej muab uas xyaw hauv cov dej na, mas dob los zoo heev, los zoo cuag qaib heev na. Nej muab cov tshuaj ntxuav tais diav yom, cov tshuaj ntxuav tais diav hu Sunlight no coj los laub rau hauv cov dej no tov kom ua npuas tas mam muab tus os tso hauv kuj tau, ho tsis li mas nej muab laub rau tus os es nej mam li muab laub dej rau kuj tau na. Ua no mas tsis paub yog tias ua cas tab sis mas ua no mas rau qhov tias os cov plaub tsis thawm dej yom, mas yus muab ua no mas ua rau os cov plaub thawm dej tas na ces yuav dob los zoo dua na. No yog kuv tus niam tsev, cev tsis tab seeb no, tsw tsw ntxhiab no nws thiaj looj qhov ncauj na. Ces muaj, hmo no wb tau ib tug me ntxhais zoo siab wb thiaj tua tus os no noj na, tua tus os no ua ke zoo siab na. Tus no yog tus thawj ob lawm na, thawj tus ces yog tau ib tug me nyuam tub lawm, muaj ib xyoos ntau xwb tab mas tseg tsis tau es thiaj muaj tus thawj ob lawm na. Wb mus kuaj los ces lawv tias 80 percent ces yog nyuam ntxhais no ces wb zoo siab thiaj los tua os no. Tuag lawm, tuag thiaj tsis ntim. Nej sim saib los, puas los zoo niam? Tsuas koj dob tseem tawv tawv sub mas. Puas tas yuav dej kub, kuv laub qhov dej kub no. Dej peb rhaub tseg ntev ntev tsis tshua kub heev na. Cov no puas kub, cov tej kub. Thawm koj saib cov plaub twb tsis tau thawm them. Dob saib puas los. Tsaus ntuj, tsaus ntuj tsaus teb nte Hmoob toj siab ces nyob tsis muaj fais fab lauj, tej teeb no ces mus tso nram hav dej los xwb. Yus mus teeb yus nram tej hav dej los xwb. Dob me ntsis koj ib li looj, kuv kom koj looj txhais ko thiaj tsis kub kub koj tes thiab, thiaj tsis xwb. Yuav cov looj tes no na, tus twg yuav tej tes to, yuav tseev qaib tseev npua, ua cas mas looj tes no txhob cia ntub yus lub qhov txhab mas thiaj zoo sai na. Peb tej tsiaj tej mas muaj kab mob ntau yam mas koj cia ntub koj lub qhov txhab mas ua rau, dab tsi nws yog ua rau nws muaj kis kab mob tau na. Ces kuv los qhia nej li no xwb na, es tus ho paub lawm los zam lub txim, yog tus tsis tau paub los xyaum na, tau kuv ho li os, kuv tsis tau paub na, es kuv tus hais nim thiaj qhia hais tias yog ua li ntawd no na, rau qhov tias lawv nyob pem yawm txiv lawv ces lawv noj nqaij os hlob xwb no ces lawv paub tus os na tiag tiag na, ho kuv ces nqhis os ces mus yuav tom tab laj xwb ces tsis paub dob os na ces kuv yav tas los kuv kuj dob lawm tab sis mas kuv pheej muab dob qhuav thiab hlab hlab qaib xwb mas tawv tawv li. Hmo no kuv tus hais nim thiaj ua, es kuv tuaj zaum tsaws no saib, koj txhob rub koj ib hlis nqaij ntuag. Kuv thiaj tuaj zaum tsaws no saib seb nws ua li cas, nws thiaj tsis pom ces tuaj nws mam qhia na. Kuv thiaj tuaj, kuv xav tias kom nws ua tsev kuv nyob saum txaj pw saib xwb no tab nws tias tsw tsw li coj tuaj ua nraum zoov na, kom tuaj saib nraum no. Kuv xav ua maum taub es kuv pw saum txaj qhia, kuv pw saum txaj ntsia, nws qhia kuv thiab kuv txawj no tab mas nws tsis kam, kom ob leeg tuaj nraum zoov no xwb. Ces kuv ntsib nej no xwb os, kuv yuav mus ua nqaij os rau.